Ghulâ ri'-bâri'ân konjhângan, ka ka'emma, ka Gili Ghenteng. Jhâghut ghulâ ka Gili Ghenteng. Wah, ombo' santa'. Dundol. Ècet-roncetaghi ghulâ. Ghulâ terro ka jhâbâ istighasah è compo' malem Jum'at. Pas atowat ghulâ. Angèn. Omba'. Jhânget-nengnget. Ghulâ hadir ka istighasah, bânnya' rèng adhâtè' kassa'. Bâdâ rèng 3.000, terro ngadhebbhâ ka Pangèran. Pangèran empèyan Allah, Pangèran ghulâ padâ Allah kèya. Ambu jhânget-nengnget. Ta' terrèng ambu ongghun. Ma' kennèng, dek, ma' kennèng. Bâk-rembâk iki. Bânnè ghulâ sè mandi. Sè istighasah rowa polana la adhâtè' polana dâ' ma' kaèna. Ternyata duwâ dâri 3.000 mandi, yantan ghulâ. Bânnè ghulâ sè mandi, kèng kassa'. Angèn nèka bersahabat kennèng bhântaè. Kèng ghulâ bân empèyan, po-ampo ta' patè bersahabat. Angènna santa' sawirit, empèyan neng-neng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong majelis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Al-Waraqat, kong-langkong salèrana sè molja Kiai Haji Muhammad Adnan Bahruddin, ajunanèpon sè molja Kiai Haji Nur Khalis, ajunan sè molja Kiai Amin, sè molja jhughân Kiai Badri, Kiai Haji Khalil, Kiai Mahrus Ali, Kiai Abdurrahman Fadili, tor sadhâjâ para kiai, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat segenap pejabat pemerintah, kong-langkong aparatur dhisa Pamaroh. Yang terhormat sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haul Bhuju' Sempol. Yang terhormat sadhâjâ rombongan Majlis Shalawat Al-Banjari Al-Muhibbin, sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah, sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ. Otamaèpon è sèyang arè samangkèn, kita bersama bisa menghadiri sèttong acara perdana pengajian haul dâri Bhuju' Sempol, sè malar moghâ kaulâ ajunan sanaossa ta' kennal, Sanaossa ta' kajâpo', sanaossa ghi' sapso', ghi' ta' jellas, ghi' iskal antara lakè' bân binè'. Tapè samangkèn kaulâ ajunan mènangka kèng ètajâ'. Ètajâ' ponapa? Ètajâ' du'a sè biyasa èbâca bân-sabbhân solat. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Karna kaulâ ajunan ka'dinto segghut maos ka'dinto. Bân insyaallah nyerressep bâcaan ka'dinto, sèngghâ kaulâ ajunan malolo èbhung-pasambhung sareng orèng-orèng saleh otabâ salehah. Termaso' mangkèn bhuju' sèmpol sè èyaholè kaulâ bân ajunan. Karna terros terrang, para bapa', para èbhu, jenis kelamin ka'dinto tidak berpengaruh. Lakè' otabâ binè'. Karna antara rèng lakè' bân rèng binè' ka'dinto padâ manossa jhughân diberi kesempatan kaangghuy dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Kaulâ acarèta'a. Bâdâ orèng binè' è jhâman dhimèn, pottrana Ja'far Shadiq, asmana Aisyah binti Ja'far Shadiq. Ka'dinto orèng binè' angko talèbât urusan tauhid. Bânnè angko urusan sè acaroka. Bânnè angko urusan kadhunnya'an, tapè angko urusan tauhid. Beliau ka'dinto pernah asomandhek mator ka Allah, kèng jhâ' sakènga Musleh sè mator, kator ètampora kèla. Jhâ' sakèng orèng Pamaro sè mator, katon ta' patè abit matè ngennes. Berhubung panèka orèng paraddhu ka Pangèran, bân jhât durriyana Ghustè Kanjeng Nabi. Hubabah, Hubabah. Mon binè' Hubabah otabâ Sayyidah. Ka'dinto para rabu adhâbu, "Abdhina ghu'-lagghu', ya Allah, mènabi sareng ajunan ètakdir maso' naraka, narèma abdhina. Kèng coma bilâ ampon dâpa' ka naraka sareng abdhina, kalimat la ilaha illallah ètèrètta bân abdhina, èbirbir bân abdhina, èdirdir bân abdhina, èomommaghi ka malaèkat, 'Ya, engko' ghi' èpamaso' ka naraka bân Pangèran.' Padahal bi' engko' la nyambi kalimat la ilaha illallah. Kèng jhâ' sakèng teppa' ka ghulâ katon ètampora kèla." Mon orèng angko tauhid panèka sapanèka, "Paghellâ' Allah." Bhunten, ma' paghellâ'. Dhu jhâ' Allah ka'dinto para rabu. Rahmaddhâ Allah ka'dinto tènggiyân bân dhukana Allah. Èolangna polè, pamaso' ghâlem atèna. Rahmaddhâ Allah, kabellasna Allah, ka'dinto tènggiyân sareng dhukana. Jhâ' sakènga dhukana Allah ka'dinto tènggiyân bân kabellasna Allah, insyaallah makè Pamekasan la èghulung. Pon. Bâdâ orèng binè' polè, angko. Bân malem mon adu'a. Nèka angko tauhid kèya nèka. "Ghustè, mènabi abdhina malem arè samangkèn ka'dinto bermunajah ka ajunan, ibadah ka ajunan, kèng terro maso'a sowarghâ, nyo'ona pajhâuwaghi dâri sowarghâ." Mon biyân jhâ' ro-nèro, ta' maso' ongghu, jhâ'. Mènabi malem arè samangkèn, abdhina ka'dinto adu'a bermunajah ka ajunan, kèng karna terro ta' maso'a ka naraka, palangghengngaghi abdhina pamaso' ka naraka. Arè bâgiyân ko-angkona rè. La mangkèn acarèta bâgiyân nè'-binè' angko. Tako' bâ binè' ongghu bhuju' sèmpol. Mènabi abdhina malem arè samangkèn adu'a ka ajunan, bermunajah ka ajunan, kèng semata-mata terro ollè ridhona ajunan, jhâ' paobâ'âghin kabâdâ'ân ka'dinto sampè' kiyamat ghu'-lagghu'. Ka'dinto orèng binè', Bu. Binè'. Halo. Binè'. Pak, Bu. Al-Hadarah Al-Islamiyah, peradaban Islam ka'dinto nèng è bhumè Pamaro. Aponapa kantos samangkèn ghi' lestarè, Islam masih ada di mana-mana, peradaban Islam ka'dinto ghi' lebur, ghi' jaya nèng è dhisa Pamaro, asabâb peran orèng binè' masih tidak hilang. Bâdâ sèttong pakar agama pernah adhâbu, "Kaifa tahdimul hadarah?" Bagaimana cara engkau akan meruntuhkan peradaban itu? "Bitsalati wasail." Bâdâ tello' kaangghuy meruntuhkan peradaban. Bilâ tello' ka'dinto diruntuhkan, Islam è bhumè Pamaro ka'dinto lobâr. Wassalam. Apa sè tello'na? Pèrengngaghi. Bihadmil um. Bu-ibu paancor. Èpaancor bârâmma, mon temmo marèn. Jhâ' ru-kaburu. Ghulâ ta' nerrangngaghi nèka Pangèran. Ghulâ nerrangngaghi masalah rèng matè. Ma' cora' bâdâ kabhâr ghi' buru binè'. Sèpa' rè. Arè laobâ rè. Arè la mon nemmo nèng katoju'an è attas rè. Dhâggi' mon lopot para rabu, iyâ jhâ' ghi' buru nemmo, kè. Bânnè siap dâri roma rè. Haram, ghulâ ta' siap sakalè dâri roma. Kèng mangkèn nèka ongghâ, ma' polana, pas bâdâ binè' bhuju', pas kalowar ka nèka. Ah, iyâ. Matemmo rèya, Pak. Bihadmil um, kalabân maancor ibu. Dua, wa hadmit ta'lim, kalabân maancor dunia pendidikan. Tello', wa isqatil qudwah, menghilangkan panutan, menghancurkan panutan. Apa yang dimaksud dengan hadmil um? Bihadmi, maaf, bitaghyibi dauril um, menghilangkan peran ibu. Ibu pakalopaèn, jhâ' sampè' padhâddhi orèng binè' sè peduli ka pendidikanna ana', la ancor ka bâdâ. Bu-ibu palebur ka TikTok. La TikTok malolo, lo ta' embu sakalè. Ghulâ ghellâ' morok, ghulâ abahas masalah mowa bân tanang. Ghulâ bilân ta' patè paham, insyaallah makè Lè' Nor ta' kèra paham. Anapa mon orèng lakè' abhâkalna bân rèng binè' sè sèro abâs mowa bân dua telapak tangan? Toman ngèdhing sampèyan alasanna Lè' Nor? Ta' toman. Padâ bi' ghulâ Lè' Nor. Ghulâ lambâ' posang. Apa rè maksoddhâ? Ma' bâdâ mowa bân tanang. Tenang. Enten, enten, jhâ' sa-sossa. Anèka mon rempa', mencol kabbhi. Tenang. Empon, tenang, tenang, enten, enten. Angèn ta' kèra rok-ngèrok ka rèng ngajhi. Mon jhâ' sakèngnga orkes, iyâ. Ko' enjâ' ko' ta' ngètèk, ella ta' osa ta' enjâ'. Tenang. Angènna parpana awirid, è bâbâ parpan pangajiân, makè taro'na jhârân ta' kèra merrè. Neng, neng, neng. Ulu mana? Mari dinagi. Biyasa rè la. Masa' bhuju' sempol pas ta' ngocola. Yâ. Bhuju' sempol pas ta' ngocola. Elu, neng, neng. Ella, neng. Engko' nerrangngaghi tauhid, masa' sampèyan pas ta' angkowa tauhid. Neng, neng, neng. Parkara mencol, mencol kabbhi. Oh, neng, neng. Jhâ' jenggulian. Yâ, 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 yâ. Nah, mo-temmo malè, malè. Ella, ella, neng, neng. Marèn neng-neng angèn. Mayu tarowan, tarèng neng-neng. Kèng bâdâ ser-kalesseran malè ta' patè panas. Wis, neng-neng. Jhâ' ko' ghi' terro tawa bhuju' sempol è wali bân jhâ'. Sambi tes-tes rowa. Arè marèn mon ta' ghuli cè' wali, wali sempol. Mayu wah terrossaghi pangajiân. Bhuju', neng-neng, ko' abhânta. Bhuju', mènabi ajunan mapaddhâng marèn kaistimewaanna, pas angèn ta' rè-mèrè, èhonna bân taon. Èpabâdâ pangajiân. Wis, dina, la marè matorraghi. Neng, neng, neng. Neng, neng. Apa jhâ' èsako ta' odi' rèya? Odi' pamèreng. Ta' la rèpot sè adu'aaghi rowa la. Ngarawi bhuju' jhâ' sapo rèng. Mon mattowa jhâ' entampèlè kamarèn. Nèka angèn santa', kèng ta' kèra ghuli. Mayu renneng. Arè wali bhuju' rè. Para rabu, bu-ibu panèka la soro lebur TikTok. La soro palebur ka sinetron, sampè' dâlla kaloppaè ka pendidikanna na' poto. Ancor peradaban. Ancor peradaban. Samangkèn lèngantang, ampon. Bhender. Bu-ibu biyasana mènabi maghrib, lastarè maghrib awirid, mangkèn ajhâlghâ è adâ'na TV. Bhender? Sip. Na', para' lè, para'. Para' napa? Hah? Para' ancor la. Ta' osa, Islam nèka mon èparosaka ta' osa aperrang, èperrangè dingin-dingin. Èparosak peradabannya. Sabâb sè jelas para rabu, mènabi Islam ka'dinto èparosaka kalabân perrang, ta' kèra mennang. Ta' kèra mennang. Mayu mon tarowan, mayu. Empas Mekkasân bâdâ rok-ngèrok Islam. Heh, karè abuna. Karè abuna. Bilâ la Islam èrok-èrok, sè endâ' ka tahlil, sè ta' endâ' ka tahlil, pagghun ngambun. Bhender. Samangkèn nèka Islam mangkèn sè aterpèta'-pèta'. Nèka kan ghun, bâdâ sè endâ' ka molod, bâdâ sè ta' endâ' ka molod, bâdâ sè endâ' ka tahlil, bâdâ sè ta' endâ' ka tahlil. Bhender. Bâdâ sè noro' partai A, bâdâ sè noro' partai B, bâdâ sè noro' organisasi keagamaan A, bâdâ sè noro' organisasi keagamaan B. Coba Islam rok-èrok. Pas angka'aghin peddhâng, kalowar, rè, makè ko' mayu. Makè tako'an maju jhâ' ala pola. Bhender napa bhunten? Arè urusan harga diri Islam nèka. Èpangghi bân rèng kafir, jhâ' Islam nèka angko mon urusan bab panèka. Betul? Kèng Islam panèka para rabu, lènga. Apa lènga rè? Loppa, ta' èghâressa, èkakan laonan. Èkakan laonan. Nèka sè èkoca', "Al-Islam mahjubun bil muslimin." Sinarnya Islam itu ditutupi oleh kalakowanna rèng Islam dhibi'. Betul? Èghu'-ghângghu' bân sinetron, èghu'-ghângghu' bân TikTok, èghu'-ghângghu' bân nèka, lobâr kabbhi. Napa ta' ollè nyongngo' TikTok, kè? Sapa sè ngoca' ta' ollè? Kèng jhâ' a-TikTok malolo, kèng ta' lebur mon lè andi' ana' ro'. Duh. Ma' lesso ngabâssaghi. Pahato'-kèto', ya Allah. Tratatatata. Lesso, lesso. Ma' dâ' iyâ. Hah? Yulangna polè. Arapa ma' pas mowa bân tanang sè pakon abâs, ghulâ ma' bâk curiga. Jhâ' ghun curiga. Mon bilân ghulâ ta' patè ngartè, kèng mangkèn ghulâ bâk curiga. Walaupun alasan secara nyata tadâ', ghulâ bâk curiga. Napa? Ternyata dhâbu ka'dinto tembus è taon 2021. Napa? Mangkèn bânnya' mowa bân tanang ta' padâ. Bânnya' mowana rèng binè' antara mowa bân tanang ta' padâ. Glowing, nasè' ghuring, mowana raddhin, tanangnga pagghun ghâring. Berarti bânnya' orèng binè' palsu. Bhender, bhender. Iyâlah. Odâ' iyâ ngaraè kowa. Orèng Nabbhi Muhammad ka'dinto para rabu mènabi abu-dhâbu, syariat Islam ka'dinto mènabi bâdâ, ta' dhân-bâdhân. Pasti itu sè cè' èdhâbu bahwa syariat Islam itu selalu sesuai dengan perkembangan zaman. Mon lambâ' bhunten, apa sih? Karena mowa tanang. Mowa tanang. Mungkin alasannya sederhana. Karena sè èangghep bânnè aurat mowa bân Dua telapak tangan. Kan begitu, kan? Sederhana, kan? Mowa bân dua telapak tangan. Mon laènna aurat, sè ollè abâs mowa bân dua telapak tangan. Nèka kan sederhana. Koro' mon arasan jârèya, lambâ' la tao. Tapè ternyata buktè è lapangan mangkèn enga' ghânèka, para rabu. Apa buktènya? Bânnya' mowa bân tanang ta' padâ salèpan. Hah? Si, noro' akopa' kèya, wa, sè dâpor. Bhender? Mangkana samangkèn sampèyan sènga' jhâ' parcajâ ka mowa. Bârâmma samangkèn nèka? Ghulâ mènta tolong ka sampèyan, jhâ' abâs fisik, tapè abâs non-fisik, akhlak ka ka'dinto abâssaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon enga' nèka ghulâ bân panjhennengngan para rabu, enga' mangkèn panèka, nèka binè'an èpalebur noro' pangajiyân, bân ghi' lebur ngajhi, muslimat-muslimat è man-ka'dimman ghi' ajhâlân, berarti bânnya' orèng binè' ghi' terro mateppa'a jasmani bân rohani. Ghulâ èmot ka dhâbuna Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Palèng bhâghus orèng binè' ka'dinto ca'èpon Nisa'ul Ansor. Palèng bhâghus orèng binè' panèka, èngghi panèka orèng binè' kalompo' Ansor. "Lam yamna'hunnal haya' ayyattafaqqahna fiddin." Orèng binè' Ansor panèka ta' todus mon urusan madâlem menggali èlmo aghâma. Karna terus terang, rèng binè' nèka ibadana simpel kèng jlimet. Ma' ngoca' simpel, apa jhâ' soro jâgâ bân Kanjeng Nabi ghun bhâjâng, powasa. Selesai. Mon ibadah mahdhah, bhâjâng, powasa. Karèna sè duwâ', farji'en jâgâ, sè nomer empa', pata'at ka sè lakè'. Simpel, kan? Tapè makè ghun simpel, powasana, ibadah, solatta, ka'dinto ternyata lebih rumit daripada rèng lakè'. Napa? Karna bâdâ tamoy bulânan. Bâdâ tamoy bulânan, istiqomah namoy. Ghi' bâdâ tamoy taonan. Ngandung. Positif. Kan jhâmanna corona. Èngghi positif, bâdâ sè positif ngandung, mon ri'-bâri'en bânnya' sè positif corona. Mangkèn bânnya' sè positif ngandung. Ghulâ segghut ngoca' mangkèn mon pangajiân, marilah kita balas kematian dengan kelahiran. Ri'-bâri'en kan bânnya' rèng matè. Ayo balas dengan kelahiran. Torè, Pak, pangandung. Yâ, arapa jhâ' binèna dhibi'? Majâr la marè majâr, ta' èngghi? Ayo ngandung, Buk. Ayo ngandung, Buk. Maju, apa, Buk? Lagghu' ghânggu. Lahèr polè dâ' ibu, enjâ' ta' arapa jâ, Buk. Sapa sè ngèssè'na pondhuk, Roma, yu? Sèra sè ngèssè'na madrasah, ghuru? Mon bânnè empèyan. Pola mè' pottrana dhâddhi ulama kabbhi, ghuru. Bhender? Ghun kènè, Ka'. Èdingngaghi. Ghun, Ka'. Ghântheng jadi saja, gitu. Mantap. Èdingngaghi. Kaulâ bân sampèyan, ta' nyaman la, Ka'. Sè la. Ya, dâ' iyâ. Mon èho andi' Tad Farid, kota ro-noro jâ. Mon rè korèng apidato ta' osa èho. Bu, kaulâ bân sampèyan ka'dinto sè hadir mangkèn panèka, èngghi. Bânnya' ètèngghâl bân ulama ampon, betul? Kèyaè bânnya' sèdhâ ri'-bâri' nèka. Ampon. Kaulâ yakin mon sè sèdhâ salamet. Salamet. Sèttong mosèm pandemi, duwâ' kèng karna songkan, bhender? Orèng songkan kan èsapora dhusana. Paghi' pesantren jâ-rajâ. Apa ghi? Ya, sè sossa arè, arè. Arè, arè ya, arè. Sè neggu' mik bân sè bâbâ arè, ya. Bhender. Wah, mon sè laèn. Enjâ', mon ta' kobâtèr sakalè. Ya, arè sè dinner ya, bârâmma ya. Èngghi, jâèpon bhumè bhâkal ancor. Wa kharabul ardi wa qillatu barakatiha bi mauti fuqahaiha wa ulamaiha wa ahlil khairi minha. Bhumè ka'dinto bhâkal ancor, barokana jân sakonè', sabâb sèdhâna para fuqaha, ulama, bân orèng-orèng bhâghus sèdhâ. Kaulâ bân sampèyan, mènabi bâdâ orèng bhâghus sèdhâ, kodhu sossa, sabâb mon ta' sossa sampèyan monafèk. Betul? Nèka dhâbuna ulama. Mon ta' sossa monafèk. Dhâddhi kodhu sossa. Kèng sossa malolo ta' bhâghus. Bârâmma? Ayo aghâbây rèng bhâghus mangkèn. Ma'lè bhumè ta' ceppet ancor. Pesantren odi'i, mosolla odi'in, madrasah dukung, betul? Mangkana sè nomer duwâ' jâèpon, kaangghuy menghancurkan al-hadarah, peradaban itu adalah bihadmit ta'lim. Apa artinya? Ai bitaghyibi dauril asatidz wal muallimin. Artinya apa? Peran guru ditiadakan. Caranya dâ' remma? Guru jhâ' èjâbin, jhâ' bâjâr, malè la ambu kabbhi. Yang lengan tang bânnya' dia. Madrasah. Hah? Pokokna mon engko' apidato la bânnya' rèng non. Oke, enjâ'. Kaulâ malem apidato neng Rampènang èongghâin. Sarong la cèng-cèng saparo. Ongghâ kèya patoju' bân kaulâ. Pokokna. Jhât kaulâ la karè kaleburi. Rèng-orèng bhung ta' sambhung. Nah, nah. Nah, toju'. Enjâ'. Iyâ, jhâ' rèng padâ ta' bârâs sè kaulâ. Ghellâ' bârâmpa arè compo' pon dâteng rèng hèlap ampon. Lalèng-lèng lawirit malolo. Bâri' dâteng rèng Banten hèlap kèya. Pokokna. Tao jhâ' dâ' remma. Sinyal la teppa' ketinggalan sabhung ta' sambhung. Bâdâ ri-bâri' neng isu, bâdâ. Polè bâdâ èghântenan, ma' èghântenan. È bujur, abângkang dulu peddhâng nèn. Ongghâ kata. Arèya la ongghâ la. Empon dikkat. Empon sampèyan ta' osa kikir. La, wis, ta' osa. Ila dâ' iyâ rèla. Makè sampang è kamma ghulâ la sanèka, pon. Luwih la nang, nang, nang. Sampèyan ta' osa mokè sampun, luwih. Para rabu sebutan ghulâ molja'aghi. Dâ' remma. Ghi' ta' parcajâ, jhâ' tokang pidato ta' bârâs. Para rabu sebutan ghulâ molja'aghi, wis ta' osa syuting. Apa maghi foto? Wis, nah, nah. Wis, abang. Wali patoron. Èganggu. Oh. Ta' bisa, ya. Empon, neng, neng. Congo sampèyan, YouTube, kan bânnya', ro. Ongghâ, la temmo ano. Bi' ta' kalambhi, ghuru, ongghâ kata. È Bhângkalan la temmo ta' kalambhiyân, alebbhârân, ongghâ kata. Patoju'. Ya, jhâ' padâ ta' bârâs, la biyasa. Amin. È sangko rèng bârâs, ghulâ jhâ' ta' bârâs. Ara' neng, neng. Bilâ ko' samarèya pidato rè la. Mangkèn nèka nganthang bânnya' para rabu. Madrasah sè ghuruna ta' patè èjâbin mangkèn. Betul. Makè ghuru ngajhi mangkèn tadâ' perhatian mangkèn. Sènga' mènabi dhimèn, Ma'. Mènabi dhimèn. Ka'dinto makè dâ' bâjârna ghuru ngajhi. Masyarakat dhimèn ka'dinto mènabi lastarè panèn padi, ka'dinto èatorraghi ka kèyaè. Lè jârèya. Jhâ' bâ'na cerrè', Bu. Ella ko' mon acaca lè, iyâ bhâi dâ' ghâghellâ' bân, Bu. Cè' peddhâng bâ'na jhâ' cè' cerrè'. Ayo tanaman dhibi'. Oh, kèyaèna naman dhibi'. Ora palèng ghuru ngajhi ro sè ajâwâb ro, Bapa'. Ka'dinto bâdâ daerah-daerah khusus. Mènabi mangkèn, mènabi dhimèn adâ' daerah adâ'. Poko'en apa panèn èyatorraghi ka kèyaè. Anapa? Ghi ghânèka mon, sopajâ peradaban Islam tetap lestari, peradaban Islam tetap saè, maka guru dan peran guru ka'dinto didukung. Bukan justru dihancurkan pelan-pelan, perlahan-lahan. Yâ, mon ghuru la ta' èajhâbhân, ustad la ta' èajhâbhân, ghuru ngajhi la ta' èajhâbhân, sèra sè ngajhâr pottrana sampèyan? San la tadâ' sè ngajhârin, arowa, Pa'. Èpadhâddhi con-locon kèng sènga', yâ, 20 taon aghi' ro terjadi. Apa? Bâdâ na'-kana' entar kobhurrâ eppa'en, entar ka kobhurrâ embu'en, ternyata ta' tao ngajhi Qur'an, HP-na èpamonyè Yasin. Pas èsabâ' è attas kobhurân, sambi ngoca' ka kobhurrâ, "Iyâ, Bu', engko' kèng sè maca'a dhibi' ta' tao. Kèng HP rè engko' online mellèn dhibi', Bu'. Yâ la èdingngaghi Yasin," kowa. Dâremma mon pas andi' ana' kadhâ' rèya ghu'-lagghu'. Ngara makè embu'en sè lem kobhur pas ngoca', "Ko' jhâ' sakèng odi' polè, Cong, bhendhem bi' engko' emban satèya." Itu tidak mustahil loh, Pak, akan terjadi. Bilâ ghuru ka'dinto ampon ta' èajhâbhân. Anapa ma' mèkkèrna orèng? Dhu jhâ' mèkkèrè dhibi' bhâi la pelengngen. Betul? Kèng coma, ghi' bâdâ mangkèn, ghi' bânnya' mangkèn para ghuru, para kèyaè sè ikhlas mendidik pottrana sampèyan, walaupun pottrana sampèyan dhibi', ternyata ka'dinto ta' patè èajhâbhi bi' sampèyan. Bânnya' nèka, bânnya', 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 bânnya'. Kèng ta' langkong, ta' langkong, jhâ' ros-terrossaghi, mon terro Islam pagghun terrosa. Napa polè? Wa isqatil da'wah, menghilangkan panutan-panutan, kèyaè fitnah, ulama-ulama fitnah, tad-ustad dhuli fitnah. Pata' paju ka masyarakat, ancor Islam. Mangkèn nèka ulama dikritisi, kèyaè bânnya' dikritik, soghi sakonè' èkacaca. Ta' kèyaè lebur ka motor. Ghulâ nè. Ghulâ jhât nompo' motor è roma jhât. Anapa ghulâ ma' nompo' motor? Ghulâ ngoca' ka nè-binè, "Engko' mon mellèya motor, jhâ' ghu-ganggu. Sè pentèng engko' ka santrè, makalowar biaya adhâ'ârin. Ka bâ'en mènta apa, bi' engko' bherri'. Kèng engko' mon mellè motor, ko' jhâ' ghu-ganggu." "Anapa, Ma?" "Engko' lebur ka rèng binè' ta' èbâghi." Ongghuwân. Ènte' ghâllu. Ongghuwân. Engko' lebur ka rèng binè' ta' èbâghi bân. Ghun ngabâs rèng binè' bân rèng raddhin, bân ghighir ka engko'. Abinèya polè, engko' bâ'en ngoca' mellèya pajung emmas dhibi'. Jhâghâl makè ta' ollè pajung emmas, ghulâ mellèya dhibi'. Engko' mon ta' èberri' bhâreng lebur laèn, apa? Mellèya mano', ko' ta' lebur ka mano'. Moro ka malolo ko' dâlâ lesso. Sè moro malolo. Iyâ la dinah ra. Engko' terro mobil rèya. Ghulâ jhât anu jhât. Mellè ghânèka. Lè tompa' bân ghulâ. Angghep anu dâ' iyâ rowa. Iyâ jhâ' nompa' laèn la ta' bisa rèya. Iyâ nompa' motor bhâi la. Èdingngaghi, Pak. Mon kèyaè ta' ollè andi' panglebur, berarti kèyaè bânnè manossa, Pak, malaèkat. Bhender. Manossa panèka andi' napso. Mon empèyan terro soghi, masa' kèyaè ta' ollè soghi? Mangkèn nèka kèyaè mon ta' soghi, mara, wo, moso apa musibah, Pak, musibah, musibah. Anapa? Malarat mangkèn orèng sè atobhânto kèyaè, abângon, malarat sè pas gratis bân arè. Ta' bisa jâ. Abângon empèyan, kèyaè, pas èbângon, abângon masjid, akadhi Ki Badri, jhâ' bâghâr tokangnga. Mon ta' mèrèng makè tèng-ghentèngnga. Bhender. Maè pamèrèng tang ghentèng rè, Cong, jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, kèyaè. Majâr ta' majâr, èkowa. Sènga' bâdâ pakon, bâdâ pakan, kèyaè, èkowa. Mon tadâ' pakan, jhâ' kon-makon, èkowa. Bhender. Iyâ, jârèya. Mangkana kaulâ bhunga, pondhuk-pondhuk pesantren mangkèn sedang menggalakkan ponapa? Ekonomi, peningkatan ekonomi pesantren. Mokka' toko Banyuanyar, bagus. Bâdâ toko bagus, kan? Tebhâtta, mokka' toko nyamana Homastas. Kebâyân, mokka' toko Posang Jaya. Anjât Posang Jaya la, kan. Pon sèttong rè jhât bâk anu la, kan. Luar biasa la, kan. Ta' kèra bângal jhâ' mon laèn. Aghâbây nyamana nga' ro, ta' kèra bângal jhâ'. Walaupun ada makna filosofinya. Ghulâ ta' tao, ten. Sidogiri mokka' toko nyamana Basmalah. Pondok Pesantren Al Amin andi' produk aèng, nyamana Barik Lana. Sidogiri andi' produk aèng, nyamana Satri. Tabâta andi' produk aèng, nyamana Labini. Labin nèka artèna bâta. Labini, Tabâta. Abba, jadi tidak tahu, Pak. Masya Allah. Dhâddhi ghun la ngènom, dâ' iyâ. Bina-kana labini, la marè abini. Wah. Ah, oh, jhâ' rèng mon soro mondhuk akabin. La ta' tao ka artèna. Bhender. Dâlem Bârâ', Banyuanyar, andi' aèng, apa nyamana? Nuri. Ghâghâ, kè. Bagus. Bâdâ koperasi-koperasi, betul? Anapa ma' pondok pesantren nèka menggalakkan, menghidupkan ekonomi pesantren? Karena ke depan itu masyarakat tidak akan mungkin tunduk bilamana pondok pesantren tidak punya kelebihan. Mon ta' andi' kalebbiyan pesantren nèka ta' kèra toro' tan bân orèng. Mon la soghi pesantrenna, bisa membiayai ekonomi pesantren, bisa membiayai kebutuhan pesantren, maka pesantren akan menjadi pesantren mandiri yang tidak tergantung kepada sumbangan dari luar. Nèka hebat. Dâ' budi kodhu sanèka, mon. Karena dâ' budi bila tergantung kepada sumbangan dari luar maupun dari pemerintah, akhirnya kurikulum akan diatur oleh pemerintah sehingga pesantren tidak mempunyai kemandirian kurikulum. Allahumma shalli ala Muhammad. Sapa sè ngobâ'â Sidogiri? Ta' bisa, pagghun salap. Pemerintah ngobâ'â Sidogiri? Ta' bisa. Jhâ' Sidogiri ta' toman mènta'an sombhângan, ma' nyarè lako. Bhender. Apa èngghi, ma? Coba. Jhâ' sakejjhâ' mènta sombhângan ka pemerintah. Jhâ' sakejjhâ' mènta sombhângan pemerintah. Ghu'-lagghu' maghi kurikulum aobâ. Sapa sè ngobâ? Pemerintah. Terro pemerintah. Apa jhân Menteri Pendidikan? Aobâ Menteri Pendidikan, aobâ kurikulumma. Ta' la budhu. Bhender? Mangkana ghulâ hebat, Ra Tohir Tabata pernah adhâbu, "Samangkèn rèng Islam kodhu soghi kabbhi." Èko, wah, cocok ka ghulâ nèka. Haram cocok ka ghulâ. Ra Tohir pas adhâbu, "Santrè-santrè Tabata kodhu bâdâ sè asakola ka luar negeri, kodhu kabbhi. Malè jhân pènter." Anapa? Lambâ'. Tèghâl ma' jhâ' abhânta bhuju', bhuju' rèng-rèng wali la. Apa ma' abhânta bhuju'? Arèya neng-neng angènna, ta' la sesuai bhentang caca. Kan wali ongghu bhuju' sèmpol, yâ. Nah, ta' la bhender, ghi' bhuru la onjhân satèya la neng-neng, yâ. Yâ, jhât kodhu bâk tang-tantang nga' ghi' bhuru. Mellè ètemmo jhâ' wali bân ta' wali, rè. Wali ongghu berarti, rè. Mayu terrossaghi. Sènga' tampor kèlap mon ta' èpabâdâ taon dâteng, la karè jhânjhiyân kan jhâ' lapor. Sènga' mè' rajâ musibah taon dâteng mon patè' pabâdâ, yâ. Dinah jhâ' ngonjhâng ko' polè. Ngonjhâng laènna bhâi, sè pentèng la ètemmo jhâ' bhuju' sèmpol la wali. Arè buktèna. Arapa? Tandhâna rèng wali panèka ponapa? Alam bersahabat. Mangkana orèng ka'dinto mènabi masyhur fis sama, terkenal è attas langngè', kennèng ambuwâghi. Sampèyan mon jhât wali, pambu angèn. Ambu, Pak. Dâ' iyâ, rowa. Dâ' iyâ, nara. Ghi' buru rowa, la. Dâ' iyâ. Makè wiridan para rabu, makè kaom. Mon bâdâ kalompo' istiqomah, kennèng ambuwâghi ka Pangèran. Ghulâ ri'-bâri'ân konjhângan. Ka ka'emma? Ka Gili Genteng. Jhâghut ghulâ ka Gili Genteng. Wah, ombo' santang. Dundol. Ècet-roncetaghi ghulâ. Ghulâ terro ka Jhâbâ istighasah è compo' malem Jumat. Pahatowat ghulâ. Angèn. Omba'. Jhânget-nengnget. Ghulâ hadir ka istighasah, bânnya' rèng adhâtè' kassa'. Bâdâ rèng 3000, terro ngadhebbhâ ka Pangèran. Pangèran empèyan Allah, Pangèran ghulâ padâ Allah kèya. Ambu jhânget-nengnget. Ta' terrèng ambu ongghu. Ma' kennèng, dek, ma' kennèng. Bâk-rembâk iki. Bânnè ghulâ sè mandi. Sè istighosah rowa polana la dhântè' polana dâ' ma' kaèna. Ternyata duwâ dâri tello èbu, mandhi, antan ghulâ. Bânnè ghulâ sè mandhi, kèng kassa'. Angèn nèka bersahabat kènèng bhântaè. Kèng ghulâ bân empèyan, po-ampo ta' patè bersahabat. Angènna santa' sè awirid, empèyan neng-enneng. Kèlappa santa' sè maca tasbih, empèyan makalowar cèkkong. Hah? Ayo, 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 lanjut. Ih, torè. Wis lah, arèya. Neng-enneng arèya. Kan ghulâ ngoca', ser-kalesseran. Wis, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Ayo, ghulâ bân sampèyan jangan sering lalu sering kali mengkritik para ulama, para kiai. Torè ghulâ bân sampèyan dukung perjuangan ulama, dukung perjuangan para kiai. Malar moghâ na' poto ghulâ bân sampèyan ghi' bâdâ sè abimbing ka ulama. Bâdâ sè abimbing, èbimbing bân ulama, èbimbing bân para kiai, sehingga na' potona sampèyan ghi' dhâddhi orèng molja ghu'-lagghu', bisa melanjutkan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo sekarang ghulâ bahas masalah kuburan. Bapak Ibu, ko' toju', Lè'? Iyâ. Iyâ, lè' bâdâ lessona kèya, Ban. Iyâ. Kan, enjâ', peddhâng kèya, iyâ, peddhâng, iyâ. Iyâ. Dâri dimma sè nyuting? Blumbungan, Dinsa. Oh, ini hot, iyâ. Maso' ka YouTube, lè'? Siap. Ya, mon, Mbak. Bânnya' subscriber, la. Bânnya', lè'. Iyâ, lè'. Kabâlânjhâ ta' arapa, jâ. Halal, lè'. Ta' arapa, jâ. Enjâ', ko' ta' mènta, jâ. Mon laènna andi' tim multimedia khusus. Sampè' bâdâ kiyaè abhâkta tokang syuting. Mon ghulâ enten, sapa bhâi. Niat abhânto kang tokang syuting rè. Bâlânjhâna. Bâdâ sè ollè 5 juta can sabulân, 6 juta, bâdâ sè ollè 7 juta can, ollèna pidato. Ghulâ bhunga, ghulâ tadâ' masalah, tadâ'. Jhâ' bherri'na roko', ro kan nyaman. Enjâ', enjâ', Lè', enjâ', Lè'. Ko' bânnya' ollèna la. Ina, anu, berbagi, berbagi. Ina, ina, bâk-rembâk. Kor jhâ' bherri' judul sè nè-bânnèyan rowa. Masa' ghulâ ri'-bâri' nè lèntèng bâdâ ojhân terros talèbât. Aminnyana, èobbhâr, ojhân terros. Ghulâ dâ-mèndhâ, torè adu'a, kowe ghulâ adu'a, paham, Bu? Pas èberri' judul, "Tokang sarang ta' kowat, Kè Musleh turun tangan." Yâ, bocce' ko' ka judul jâ. Arapa makè ta' dâ' iyâ? Bâdâ polè tokang ghâbây judul ta' patè ghenna. Karyoro, karyo, dâmma karyoro. Iyâ, dinna' kan karyoro. Ko' ri'-bâri'na labu nèng è Bâdung. Ongghâ ka attas panggung labu jrobot, bi. Bherri' judul bi' karyo, "Kiai Muslim mengeluarkan kesaktiannya." Orèng la labu, ro ghi' ngeluar kesaktian. La bânnya' rèng nyongngo', ternyata engko' labu jrobot. Palang karyo rè can ghulâ. Ola kèng ghi' ta' tao ka tang tola karyo rè. Bi' ghulâ ngoca'. Mè' pèssè nèka, yâ, ko' bi' ghulâ. Ah, ngoca'. Mon ta' sanèka dâ' rèng nyongngo' kèya, ko'. Ah, rè, bherri'na judul apa, mon, Jo? Apa can bâ'ân, la? Iyâ, la, iyâ. Èdingngaghi. Rabu. Nèka dâjâna rèya kobhurân. Dâjâ nèka, ta? Ah, dâjâna nèka kobhurân. Dhâddhi pangajiân mangkèn nèka ènap pon bâdâ tembokna, wah. Dunia, akhirat. Hah? Dhâddhi mangkèn empèyan berada di dunia. Oke. Èngghi, arowa la berada di akhirat. Dhâddhi pong-pong ghi' bâdâ è dhunnya, ghi' ta' ngersèt ka akhirat. Pong-pong ghi' ta' ngersèt ka akhèrat, torè ghulâ bân sampèyan ako-lako pabânnya' kalakowan sanèka. Coba èdingngaghi. Mènabi urusan dhunnya ka'dinto ternyata èper-sèmperraghi bân Allah. Contona, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Pon, "Wa la tansa nasibaka minad dunya. Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah. Wabtaghi fima atakallahud daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Tojjhuwaghin dhâri apa sè Allah la aberri' ka bâ'en. Bhâdhân sehat, lanjhâng omor, dhunnya èparèngè, tojjhuwaghin kaangghuy ka akhèrat. Tapè jhâ' kaloppaèn, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Jhâ' kaloppaè bâgi'na bâ'en dhâri urusan dhunnya. Anapa ma' èsèmpèrraghi bân Allah? Karna neng è dhunnya sakejjhâ', sè abit panèka bâdâ neng akhèrat. È dhunnya antara omor 60 ka 70. Kalimat 60 ka 70 panèka adalah kalimat luar biasa dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa? Orèng mon omor 60 ka 70, katakan 80, ka'dinto para rabu mènabi sèdhâ ghi' ètangèsè bân orèng. Mon pas dâlla omor 200, Terro mon sampèyan matè omor 200, orèng pas ngoca', "Sèdhâ ro la?" "Iyâ, iyâ." "Iyâ la patot." Tok 200. Ngaramaghi piyo'na la matè kabbhi. Bânnè ghun kompoy, piyo' matè. La karè kareppek, ka. Dhâddhi mon omor 60, 70, 80, nènga' standarna, 90 standarna. Jhâ' sèdhâ'â ghâllu, ghi' bâdâ rèng nangès. Lah, napa bhutona rèng nangès nèka, Kè Musleh? Rèng nangès berarti èman. Empèyan mon nolès Madhurâ bânnè dâ' iyâ, Kè? Arèya bâdâ bhisatta, rè. Dâ' iyâ. Arèya nyamana sel. Mon è bâdâ iyâ, sempol. Arèya usaha ghuring, rè, Kè. Kèng mon èpabisat bâdâ dâ' iyâ, no kan bâdâ calèrèt terro iyâ. Aro sempol nyaman. Hah? Padâna dâ' iyâ ro, rè'-kerrè'. Aro mon èpabisat dhâddhi rè'-kèrè'. Paham? Èman, èn aro di attas bâdâ dâ' iyâna. Sret, aro èman. Mon è tadâ' bisa aro nyamana, èman. Iyâ, ko' makè bânnè asli Madhurâ tao kèya, ko'. Ambu. Taon dâteng jâ' anu, arèya ta' patè nyaman makè ka bhuju' rèya. Cangkolang, yâ. Ana bhuju' sempol, iyâ bânnè sempol. Ghi' wah menyusul bhuju' pentol apaan. Pentol. Pas èberri' pamèrèng. Pentol. Pentol, Pak. Nah, paham? Nangès nèka ka bhuto. Bhuto. Anapa? Karena mon nangès berarti èkaèman, betul? Mon èkaèman berarti ka'dinto tandhâ orèng bhâghus. Mon èkaèman tandhâ orèng bhâghus, èsaksè'è bhâghus ka'dinto wajabat. Apa? Ai wajabatil jannah, wajib maso' sowarghâ. Amin. Tapè mon bâdâ rèng matè ro pas ngoca', "Huh, dulat, bhângkal. Tompes mon satèya bân. Bilân koma engko' duma ta' karè. Mon satèya labân malaèkat jârèya. Mon ta' èghulur bân malaèkat bân." Lah iyâ, tolong nyam-ngaranyam ro. Aro asli maso' naraka ro. Asli. Sèra sè adhâbu? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka pernah bân sahabat dhimèn, bâdâ mayyit sapanèka lèbât. Bi' sahabat èsaksè'è bhâghus. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Wajabat." Bâdâ mayyit lèbât polè, èsaksè'è ta' ghenna, "Wajabat." Sayyidina Umar adhâbu, "Wa ma wajabat?" Wajabat napa, Nabi? "Wa ma wajabat?" Wajabat napa, Nabi? Ghellâ' sampèyan nyaksè'è bâdâ mayyit, nyaksè'è bhâghus, kassa wajib maso' sowarghâ. Ghi' bhuru sampèyan nyaksè'è bâdâ mayyit èsaksè'è jhubâ' bân sampèyan, wajib maso' naraka. Naudzubillahi min dzalik. Sampèyan dhâri saksèna bhâghus, amin. Ghu'-lagghu' mon matè orèng dhâr nangès, amin. Kèng mon terro cè' nangèssa, jhâ' po-seppo sampèyan. Kèng ta' siap, yâ, Kè? Ta' siap. Palèng ghun sè siap rèya Atta Halilintar. Asiap, gitu. Kan bâdâ, ro, Atta Halilintar. Èngghi. Lakèna Aurel. Ma' ta' tao, ah. Èsaghâghun bâ'ân sè nyongngo' TV dâi. Apa ma' apa padâ, Kè? Jhâ' engko' andi' mata mala pola. La jârèya, kèyaè la ta' èbâghi nyongngo' TV, kèyaè la ta' èbâghi nyongngo' HP, TV-na jâlâghâ. Padâ sompek kèya, Kè. Dhâbuna Kanjeng Nabi napa? Mon ngajhi kodhu bâdâ libur, karna mon tadâ' libur busen, mon atè busen pas ta' endâ' alako apa-apa. Dhâddhi kodhu bâdâ hiburan, di. Enga' ghulâ mangkèn, jhâlânan, marèna mangkadhâ ka Nyuwates. Èngghi, mangkadhâ ka Nyuwates. Bi' ghulâ èangghep rekreasi. Sepanjang perjalanan, cem-macem, bâdâ sè nyongngo' Perahu Cinta. Adhu, lebur kana', cem-macem, roh. Èngghi, sambi nyongngo' dâi. Nyongngo' parao dâi. Iyâ, bâdâ parabân. Iyâ, pas meddhem dâi, Ka'. Jhâ' engko' padâ andi' mata. Mon bâ'ân ma' nyongngo', engko' patè bâgiyâ. Ya, berarti dusa, Kè. Ya, sapa sè ngoca' ta' dusa? Dusa. È dimma marèna sè ta' dusa? Jhâ' mangkèn nèka mon terro ta' alako dusa, sampèyan sèttong ghun lakon. Apa? Tèdung. La ta' kèra alako dusa. La tèdung malolo. Arasanan orèng la enjâ'. Nyongngo' TV la enjâ', nyongngo' HP la enjâ'. La ngèdhep malolo. Wah, mon ghi' mella'an tatemmo, Ka'. Engko' maghi morok satèya rè. Bisa kodhu cobâna, Li. Apa rèya? Bapak bâdâ samono, lho. Tabi saja. Paham, paham? Hei, masa ko' ta' ollè ngabâs, jhâ' jârèya ngabâs ka engko' kèya. Iyâ, la. Maghi ngabâs bâk cermet la jâ' iyâ. Bâ' ko' ta' ollè alèrèk, dâi. Sambi po-capo akhir, oh. Molaè marèn maca istighfar, Bapak. Sambi jârèya ma' èsoro entar bân bâ'ân. Yah, bâ'ân. Sala padhep-padhebbhân, yâ, ko'. Arapa jhâ' nèng abudi ro bân, Bu'? Pa. Èkan tengghâng ro. Tamba nèng dâjâna paghâr, jâ. Dâ' la polong bân bhuju' bân, Bu'. Rèng padâ binè'en bân. Bâdâ pangoca' sapanèka, "Ta' ponapa, Kè Musleh, ta' ponapa." Al-hajah qad tanzilu manzilatad darurah, ikhwan. Hajat itu kadang-kadang menempati makom darurah. Nèka darurat, Kè Musleh. Ngajhi panèka jhât kodhu dhep-adhebbhân. Mon ta' dhep-adhebbhân, Kè Musleh, panèka ta' ngartè. Iyâ, sapa sè ta' tao ka hokom? Engko' ngartè. Kè ngampo aghundhek è dinna' rè. È dinna' rè. Dhep, dhâ' iyâ, ro. Padâ bân tokang syuting rè. Aro, palèng dhâ' iyâ, ro. Sandal dâpa' ka sala din cekka', wah. Yalah, alhamdulillah. Kèng mon è compo' pangajiân, binè' anjhât bhâi budi, adâ' ta' peddhâng, jâ. Peddhâng rukun malolo. Ghun cèthagghâ nyol-ngonyol. Mon lakèyan peddhâng kabbhi, tang kanca rè. Yèn sapa sè ngabâs? Jhâ' la padâ thong-penthong. Ayo, ayo, èdingngaghi. Ambu jhâ' ghellâ' mon bân, Bu'. Ko' molaè ghellâ' ta' panyaman neng-neng bân. Èdingngaghi. Arè, pong-pong ghi' ta' ngallè ka akhèrat, palebur empèyan kalakowan-kalakowanna, apa Kè Musleh? Lako bhâghus. Jangan pernah meremehkan kalakowan bhâghus makè nè'-kènè', paham? Sampèyan makè nè', enga' kènè'. Panitiana molaè ghellâ' sossa, kan nèka pangajiân partama. Kan ta' tao padâ pangajiân, kan? Ko' mèlo paraban arè, ko'. Omor-omor ghi. Mèlo paraban. Dhâddhi mon ghu'-lagghu' bâdâ pangajiân, bâdâ pangajiân, polè sampè' ghu'-lagghu' dâ', mèlo ko' ghânjhârân. Jhâ' engko' sè mokka'. Korang bârâmma rè kana. Lah iyâ rè. Oke rè, rè. Ghu'-lagghu' sampè' matè. Nemmo rè ghânjhârân. Pembuka sholawat. Dâ' budi pagghun apa nyandia salampet lah. Engko' polè. Sèra panitiana, sèra sè mokka' panitia partama, rajâ ghânjhârânna. Anapa para rabu? Bilâ man sanna fil Islam sunnatan hasanatan. Èngghi, falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di. Sapa orèng sè aghâbây lalampa'an bhâghus, labet bhâghus, maka labet bhâghus ghânèka, orèng sè alako ghânèka ollè ghânjhârânna kalakowan bhâghus ghânèka, bân ollè ghânjhârân orèng sè nerrossaghi kalakowan bhâghus ghânèka. Amin. Inilah. Dhâddhi ka mangkèn nèka, panitia panèka para rabu, sossa molè ghellâ' empèyan tako' ta' rampong. Terop la karè mandhèrèng. Èngghi, bhender. Sossa ta' sossa panitia ghellâ'? Wah, rowa. Aduh, mon nyonyi nom sossa. Sossa rowa. Lama la karè èampar. San la marè èampar ternyata possa'. Oh, bâjâna dheng-andheng bâ ghâbây lama, arowa. Wa, alama bâddhâna bhâko. Ara bhâkona la ta' paju. Bhâkona coba ojhân, ngara pas ka lama, Pak. Bagus jadi nyamana. Sengsara membawa nikmat. Bhâkona ta' paju ollè nikmat ghânjhârân. Katoju'i jibuk, ghâbây saksè ghu lagghu' bân nompa' teker jadi. Uh, ghu jhâ' bânnya' orèng, masyaallah. Sukses sampèyan nèka. Alhamdulillah, ghulâ hadir. Pastè hadir jhâ' ghun laonna. Mon ta' entar, ollè pagghun ta' èrèng, pagghun èentarè bân salamet, dè. Pagghun èthok-thok labâng. Tako' parpana lockdown, lo. Kok ghâjâbuwâghi yang-siyang. Pagghun èthok-thok bân salamet. Pangajiânna, ghun dâ' iyâ, ghun. Angkat kok. Ya, alhamdulillah. La ka'dinto para rabu. Kalabân hadirra sampèyan mabhunga mangkèn ka panitia, nèka ca'èpon ulama bhâkal dhâddhi anisuka fil qabri, bhâkal dhâddhi kancana empèyan neng akhèrat. Dhâddhi kancana empèyan è dâlem kobhur. Empèyan ghu lagghu' è kobhur panèka bhâkal bâdâ kancana. Ètanya'aghi, "Man anta?" Sèra empèyan? Pangoca', "Ana anisuka fil qabri." Ghulâ kancana empèyan neng dâlem kobhur. Ma' ghulâ bâ' andi' kanca sampèyan, empèyan lambâ' pernah mabhunga. Kabhungaan ghânèka bhâi cèpta ghulâ, mangkèn nèka ghulâ dhâddhi kancana empèyan. Mangkana empèyan palebur, mabhunga orèng. Jhâ' bur-lebur, kè'-nyakè'èn orèng. Apa, Is? Palebur mabhunga orèng. Tatangghâna pabhunga, ghuruna pabhunga, kabbhi pabhunga. Mon ghulâ bhunga bân sampèyan, mabhunga bân sampèyan, ghu lagghu' dâlem kobhur, insyaallah ghulâ bân sampèyan ka'dinto bhâkal bânnya' kancana. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Makè tokang pidato, rè mon tadâ' sè bâbâ ma' nyarè lako. Bâ, asak. Ojhân ta' ojhân? Mon ri'-bâri'ân kan terros, roh. Sukses, rè. Sapa neggu' rè, kana'? Èteggu' dhibi', Mat. Si. Sakemma sè èocol, Mat. Oh, kok ente saktèna, kana'. Arè, adâ' ondhem sakalè. Hebat, ya. Anu, sarangan sèpa' nè, ta' patè cè' panas ongghu. Bâcaan ta' patè bânnya'. Tao rè ka anu, ka paleppèn ro tao. Dhâddhi bâjâna bâca 1000, ngala' ngarèng tos 350 ro ngara. Dhâddhi ta' patè panas. Sèpa', sèpa'. Yang biyasana mon dherres dâ' rèng ngako. Sapa neggu'? Tao iku. Ta' tao. Mon parlo kadhâng molaè ta' ètemmo orèng. Nèka, alhamdulillah. Mangkèn nèka, la mangkèn la molodhân, èngghi? Ghulâ mènta tolong ka sampèyan. Ayo, niyat molodhân ghâbây madrasah. Ghâbây napa? Madrasah. Kaangghuy pa'-mateppa' abâ'. Sè biyasa ta' maca sholawat, torè, ros-toros mangkèn sholawat. Niyat ngormat Kanjeng Nabi. Sè biyasa maca 1000, 2000. Ghulâ mangkèn ngatammaghi mangkèn. Bân samènggu kodhu ollè 100.000. Ta' katomanè. Iyâ, mayu la. Coran-coran satèya. Batak. Bâ, jhâ' iyâ, jhâ' ngala' sholawat nari, iyâ, ka' bilâ sè marè 100.000 jârèya, Mas. Dâpa' ka Kalimantan Selatan, Mas. Salam sholatan kamilatan sallim salaman Kalimantan Selatan. Mon sholawat nariyah berapa, Bak, kita? 4444. Èkoca' sholawat nariyah, polana ca'èpon Syekh Qurtubi, nariyah artèna apoy. Artèna napa? Mon èbâca sholawat nariyah sampè' 4444, orèng sè andi' hajhât, ceppet tekka hajhât, dâlâ padâ bân ceppeddhâ apoy ngakan kaju tono. Sholawat nariyah, sèpa'. Maca sholawat, "Sallallahu ala Muhammad," otabâ, "Allahumma sholli ala Muhammad." Ghânèka la bâca. Laros toros, aèbuwân. Torè, niyat ngormat bulân Molod. Apa jhâ' rèng amolod ngangghuy biaya la, cè' larangnga. Bhâko ta' hasèl jhâ'. Bânnya' sè celleng. Bânnya' rèng abhâjâng lè ta' ètemmo raka'atta. Lènga' ka bhâkona. Apolè tello', apolè empa' lè ta' ètemmo karona jhâ'. Tenang-tenang. Dhunnya nèka bânnè dhâri bhâko malolo, dhâri ghântèna sè bânnya'an. Sampèyan ngènga' dhâr kowat mellè emmas bân, Bu'. Jhâ' ongghu mara ngoca' amin, Bu'. Dhâr kowat mellè emmas bân. Iyâ, tanangnga sè atong-karontong ro. Iyâ, kalongnga sè rajâ ro, Bu'. Bân mon andi' kalong rajâ jhâ' sabâ' lem jilbab, Bu'. Sabâ' di luar lè peddhâng. Poko' ta' karè. Poko'. Emmas dhibi' dâlâ sèmper. La ta' ètemmo potong. Mas Durrahman, Mas Taha, Mas Sabar. Adâ' dâlâ sèmper ta' ètemmo karona. Iyâ, Bu'. Dhâr kowat mellè emmas bân, yâ, Bu', yâ, Bu'. Pola mè' ghu'-lagghu' bâdâ apa ngennèng arèsan rowa. Yâ. Iyâ, kan noro' arèsan, bân. Oh, pagghun mon binè'an ta' bisa jhâ'. Pagghun noro' jhâ' la rèng binè', pagghun terro andi' pèssè rajâ ro, yu. Mon ta' noro' arèsan kan ta' andi' pèssè rajâ, kan? Tèngghi. Èngghi kan sè andi' otang rajâ, kan? Ah, terro ngennèng sampèyan. Torè, pabânnya' maca shalawat. Torè, pon, ngatammaghin. Pabânnya', jhâ' ghung-tangghung. Nabi Muhammad ta' ghung-tangghung nolongè sampèyan. Ma' sampèyan ghung-tangghung sè maca shalawat ka Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad ta' ghung-tangghung, nyabâ ètarowaghin, arta èpalobâr demi memperjuangkan umat Nabi Muhammad. Masa umat Nabi Muhammad sè maca shalawat cè' sengkan? Tandhâ orèng sè bhâkal dhâddhi orèng salamet tadâ' laèn, angèng orèng sè lebur maca shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nè sapakat, pon. Nèka Tan Farid nèka, bân vokalis sè laèn, dâ. Arèya makè sowarana terro èalemma orèng, pagghun ollè ghânjhârân, Bu. Bânjong, ghuwân. Bahkan bâdâ rowa. Mon bacaan laèn bisa ètarèma, bisa ta' ètarèma. Mon shalawat, pastè ètarèma. Makè terro alem. Bân kèdingngaghin, "La yakrahu shahibaha illa munafiqun dhahirun nifaq." Ta' kèra bâji' ka orèng ahli shalawat, kecuali orèng monafèk sè cè' santa'an monafèkka. Dhâddhi, mon bâdâ orèng lebur maca shalawat, ghi' bâdâ rèng bâji', sè bâji' rowa la berarti rèng monafèk. Ma' bisa, sabâb mon rèng maca shalawat, tajlibul mahabbah, èkaleburin bân orèng laèn. Wah. Dhâddhi, mon terro èkaleburina bân orèng laèn, jhâ' lèbât dhunnya. Mon lèbât dhunnya, mon ghi' parappa'na andi' pèssè, èkaleburin bânnya' tamoyya. San la tompes, tompes terros kamoy tamoyya. Mon lèbât jabatan, mon ghi' parappa'na menjabat, kabbhi sè namoyya. San la tadâ', lobâr. Ghâjâ' mongghâ ka attas motor, bânnya' sè mokka'aghi labâng. San la tobâr, la ta' andi' jabatan, ka'-mokka' dhibi', top-notop dhibi'. Bhender? Jhâ' lèbât dhunnya, jhâ' lèbât jabatan, lèbât shalawat bhâi. Pajhubâ'i orèngnga, kèng mon lebur maca shalawat, punya inner beauty, kecantikan dan ketampanan dari dalam. Pagghun lebur orèng dâ' iyâ. Mon ghun ollèna pos-tapos rè. Ta' bisa jâ'. Pabânnya' maca shalawat bânnya'. Polana sampèyan nèka jân towa, jân towa bânnè jân tanyèng. Jân kirut. Iyâ, kirut, iyâ, Pak, iyâ. Jân kirut. San la kirut jârèya, duh, ta' lebur, jâ'. Ta' lebur, jâ'. Duh, duh, jâ', iyâ. Sampèyan mon terro raddhin, mon terro ghântheng, ta' osa maca pangabhârân. Niyat ingsun, dâ' iyâ ro, ambu. Jhâ' sun ingsun. Maca shalawat. Mon ta' terro, terrowa dhibi'. Mon ta' noro', noro' dhibi'. Ghilâ dhibi' bân jârèya. Ambu maca shalawat bânnya'. Maca shalawat. Ayo. Pas palambâ' dhâddhi orèng. Lah, arèya sè berrâ' rè, Kè. Palambâ' dhâddhi orèng. Dhâddhi sampèyan asadâka makè ghun 1000. Siap? Asadâka makè ghun 1000, sadâka, ta' masalah. Ollè, ollè. Jhâ' Nabi Muhammad adhâbu, "Makè satogel korma bâgi, walau bisyiqqi tamrah bâgi." Apa ollè 1000? 1000 jârèya bânnya'. Kèng ghulâ segghut ngoca', ghulâ ngabâlâ'â. Mangkèn neng terminal akemmè la 2000. Iyâ la. Enjâ' ghun ngabâlâ rowa, aberri' kabhâr tako' ghi' ta' ngèdhing. Berarti mon nyombhâng ka masjid 1000 berarti sara'an bân akemmè. Iyâ, iyâ. Neng terminal ghuru mon akemmè 2000, mon sè rajâ'ân 3000. Mon rajâ'ân bân kemmè 3000 pon. Jhâ' makè masjid la bâdâ arghâna, Ustaz. Jangan lupa mengisi kotak amal, kencing 2000. Ghulâ mèkkèr, ma' la padâ bân terminal masjid. La cermet ngara. Bâdâ sè cè' lebur polè, wah, ngoca'. Ingat, ingat, air ini bukan tidak membeli. Artèna, jhâ' wong matowa ngangghuy aèng rèya, iyâ, majâr, tandhâ iyâ rong ghun. Aro la cermet, ponapa temmo, jhâ' rè'-cerrè' makè sè akemmè ro jhâ' lakar. Jhâ' rèng akemmè paghi' ta' majâr, ta' rèng kèng sara ghâllu. Dhâddhi, sampèyan, anu, mon bâdâ sombhângan è masjid, ponapa, terros kotak amal essè'èn. Kotak amal lo ta' ghighir, jhâ' essèna bârâmpa bhâi neng-neng. Kor jhâ' kèco'. Èkèco'. Jhâ' na'-kana' sè dimma ta' to-katola, ta' iyâ. Dhu jhâ' kotak amal èkèco'. Adâ' èokom, wa' la. La ta' sesuai bân essèna. Essèna jhâ' nèng 35.000. Okomna bârâmpa, jhâ'? Ma' nyarè lako. Ella, mayu. Alako bhâi. Èdu'aaghi dhâr soghi sampèyan. Kalabân barokana bhuju' sempol. Amin. Ampon, kalangkong, ko' molè la. Ghulâ polana ghi' langsung ka Banyuates. Pas ghulâ andi' tugas anyar mangkèn, Ma'. Du'aaghin. Ghulâ mangkèn morok santrè kol satengnga 7 malem. Lap-mahèlap pola karo satèya. Arapa? Ta' ghâjâbâ sè morok ka ghulâ. Dhâddhi, wah, ngala' dhâteng pangajiân, ngajhi. Jhâ' na'-kana', adhu, ella, mon tang ma' kaèrè arapa jhâ' ngala' bâkto laèn. Dhâddhi, ghulâ mangkèn morok lem-malem, kol 12 malem sampè' kol 7, morok ghulâ. Makè binè soro ngajhi, Bang, ghulâ. Ngajhi, Bang. Iyâ. Bâdâ barokana. Masa' pagghun ngala' bhâdhânna malolo, Bang. Ah, tako' bâdâ rowa, "Tubuhku kau miliki, tapi hatiku ada pada orang lain," kan èkor. Sudah, aku mau pulang. Dâ' ma' MC rowa. Sèra du'ana? Kè Mahrus. Kè Rohman, siap. Siap, siap, Nek. Doa, ma'. Kotoran. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.